luaj npaum li txoj kev khaws nyiaj na yom. Koj khaws lawv nyiaj ntau npaum twg tsis npaum li koj khaws lawv nyiaj ntau na yom. Vim li cas thiaj hais ntawd? Vim tias koj khaws lawv nyiaj ntau los koj twb muab nyiaj siv tag lawm na yom. Ces yeej khaws tsis tau ib qho ces yeej txhais tau tias koj yeej khwv tsis tau na. Ho koj txawm khwv lawv me tab sis koj khaws lawv ntau na yom, koj khaws lawv ntau ces txhais tau hais tias koj khwv lawv ntau na yom. Ces xav hais tias ib lub hlis no peb tau 20 lab tab sis mas peb twb khaws tsis tau 1 lab li ces kuj txhais tau tias qhov peb khaws tsis tau ntawd ces yeej yog tsis tau li na yom. Ho yog hais tias peb khwv tau 10 lab xwb tab sis peb twb khaws tau 5 lab lawm na yom, peb tsuas siv 5 lab xwb ces txhais tau hais tias peb tseem khwv lawv nyiaj ntau tshaj tus uas khwv lawv nyiaj ntau ntawd na yom. Yog li ntawd peb cov pej xeem los yog cov neeg ua hauj lwm los yog cov uas neeg ua laj ua kam ua lag ua luam loj yom, yog leej twg khaws lawv nyiaj ntau tus ntawd yuav tsum yog tus yeej na yom. Tus ntawd yog tus yeej, tus ntawd yog tus yuav muaj nyiaj sai na yom. Tab sis mas txoj kev muaj nyiaj no nws kuj yuav yog muaj ob qho thiab, muaj nyiaj ntu luv los muaj nyiaj mus rau ntev ntev kav ntev ntev na yom. Yog hais tias koj muaj nyiaj tab sis koj muaj li xya yim xyoo los yog kaum tawm xyoo xwb koj twb rov qab rais los ib tug neeg txom nyem lawm kuj txhais tau tias koj ua tsis tau neeg muaj nyiaj na yom. Tus neeg muaj nyiaj ntawd yuav tsum muaj kav mus ntev ntev na yom. Thaum koj muaj los koj txawj siv txawj tsuag txuag, txawj coj mus nqis peev, koj pob nyiaj rov qab loj rov qab txhawv rov qab los na yom. Li ntawd koj thiaj li muaj mus kav ntev. Ho ib txhia neeg nws ua lag ua luam los dab tsi na nyob nyob nws cia muaj ib teg na yom, ces nws coj nyiaj mus siv luam thuam los yog coj mus siv yam uas tsis muaj nuj nqis rau hauv nws lub neej na, tsis muaj nuj nqis rau hauv nws lub neej. Ib pliag xwb ces nyiaj twb tag lawm, xyov nyiaj mus nyiaj qhov twg li lawm na yom. Yog li ntawd txoj kev muaj nyiaj nws muaj ob hom thiab na yom. Koj muaj nyiaj mus kav ntev ntev lawm, yog li ntawd koj yuav tsum muaj txoj kev sov siab los yog txoj kev hlub nrog na yom. Yog hais tias koj tsis muaj kev sov siab, tsis muaj kev hlub, ua rau koj lub neej los yog koj tus txij tus nkawm tawg, koj lub neej kuj yuav rov qab nqis mus rau yav uas txom txom nyem ib yam li qub kuj tau na yom. Xyov coob peb cov Hmoob los yog peb cov kwv tij sawv daws, cov viv ncaus sawv daws na yom, thaum uas yus twb muaj nyiaj lawm tib si mas ua li cas lub neej ho tawg tag thiab ho rov qab tig mus txom nyem na yom, vim yog txoj kev hlub na. Txawm muaj nyiaj npaum cas, khwv nyiaj npaum cas, rau siab yus txoj hauj lwm npaum cas los yuav tsum nco txog tus yus hlub thiab nco txog txoj kev hlub, nco txog koj lub neej. Koj tej me tub me nyuam yuav tsum nyob nrog koj sov siab na yom. Yog koj muaj txoj kev sov siab lawm, koj muaj nyiaj lawm ces koj lub neej thiaj li yuav mus tau raws li qhov koj xav. Yog li ntawd txhob hnov qab cov lus zoo zoo uas kuv hais los ntawm no na yom, sawv daws khaws coj mus ua kev kawm.